זען מיר די וואך אין די סדרה, משה רבינו האט געזאגט, ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. קען זיין אזוי, זייט זכרונו לברכה, ישמח משה, פרשת במדבר, טייטשט אויס א גמרא אין מועד קטן דף ט', אמר ליה רבי שמעון בר יוחאי לבריה, רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט פאר זיין זון, האנשים הללו בעלי צורה הם, זאגט דארט אז געווען תנאים, זיי זענען בעלי צורה, זיל גבייהו, גיי צו זיי, דנברכוך, מען זאל דיך בענטשן. אמרו ליה, איז ער געגאנגען צו זיי. ברענגט די גמרא אראפ די ברכות וואס ער האט געבענטשט, יהא רעוא דתשבע ולא תחסר תרעב ולא תפג, זאגט ער אזעלכע אינטערעסאנטע לשונות, וואס ער איז צוריק געגאנגען צום פאטער האט אים געזאגט, ער האט מיך נישט געבענטשט גארנישט, וואס האט ער געזאגט? האט ער מסביר געווען, הנך כולהו ברכתא נינהו, דאס אלעס האט ער געזאגט, דאס איז אזוי פארשטעלטע ברכות, תזרע ולא תחסד, זאלסט אנזייען און זאלסט נישט אפשניידן, תוליד בנים ולא ימותו, זאלסט האבן קינדער און זאל נישט זאלן נישט שטארבן, אזוי האט ער אים אויסגעטייטשט אלע אלע ברכות וואס מען האט וואס מען האט אים אלץ געזאגט, אלעס מיינט לטובה. זאגט די זיידע ישמח משה, נו וואס איז געווען אז ער האט געבענטשט, האט ער געבענטשט אזוי א פארשטעלטע ברכות וואס האט אויסגעזעהן ווי קללות, וואס באמת איז עס ברכות. זאגט ער אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, ברכה און תפילה בהסתר, א ברכה און א תפילה ווען ס'איז פארשטעלט איז עדיף, איז בעסער, ווייל די מקטריגים טרעפן נישט קיין מקום מסכים צו זיין, מקטרג צו זיין און מעכב זיין די ברכה און די תפילה זאל ארויפגיין אין הימל, ווייל זיי ווייסן נישט אז דאס איז א ברכה, זיי זעען, קוקט עס אויס אזוי אויסערליך, אויסערליך איז עס נאר גערעדט אזוי דברים מה בכך, זעען נישט אז דאס אז דאס איז א ברכה, און די איי די מענטש טראכט אויף יעדע זאך אז דאס איז א ברכה, מלאכים ווייסן נישט קיין מחשבות פון קיין מענטש, מילא וויבאלד מען האט עס געזאגט אזוי פארשטעלטערהייט בלשון קללה, אדער באמת איז די מחשבה איז א ברכה, און די מקטריגים נישט מעכב זיין די ברכה ווייל זיי ווייסן נישט אז דאס איז א ברכה, דאס איז די מעלה דערפון. אויב ס'האט ווי מ'זעהט עס א חסרון אז וויבאלד אז די ברכה איז בהסתר, די גמרא זאגט אין מסכת שבת דף י"ב אז מ'דארף האבן מלאכים זאלן ארויפטראגן די תפילות אין הימל צום באשעפער, יעצט אויב מלאכים, די גוטע מלאכים, די מלאכי השרת, ווייסן נישט אז דאס איז א, זיי פארשטייען נישט אז דאס איז א ברכה, ווייסן זיי נישט ארויפצוטראגן די ברכה און צום הימל צום באשעפער. אט די גמרא זאגט דארט ווי די שכינה איז שורה אויף מברך דארף מען נישט צוקומען אז מלאכים זאלן אריינטראגן די תפילה, אזוי ווי די גמרא זאגט שאני חולה שהשכינה עמו, דארף מען נישט קיין מלאכים זאלן ארויפטראגן די תפילות. ממילא קומט אויס קען מען יא מתפלל זיין בלא אזוי אויף פארשטעלטערהייט, האט ער געזאגט אנשים הללו שצורה הם, וואס הייסט אנשים הללו שצורה הם? אויף זיי זיי האבן א צלם אלקים און די שכינה רוהט אויף זיי, אויב די שכינה רוהט אויף זיי קען מען קענען זיי בענטשן בדרך הסתר. וואס האט א דאפלטע מעלה, ס'האט א מעלה אז ס'איז נישטא קיין קטרוג ווייל די מקטריגים פארשטייען דאס נישט, איי די גוטע מלאכים ווייסן נישט ארויפצוטראגן, ס'פעלט נישט אויס קיין מלאכים ארויפצוטראגן די תפילות, ווייל די שכינה שורה עליהם, אזוי זאגט זיידע זכרונו לברכה ישמח משה. פעטער זכרונו לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, טייטשט אויס מיט דעם ישמח משה א פסוק אין פרשת בחוקותי, סוף סדרה, שטייט אין פסוק אלה החוקים והמשפטים, נאך די פרשה פון די תוכחה ענדיגט זיך אזוי אלה החוקים והמשפטים. דאס זענען די דברי תוכחה, וואס באמת אין די דברי תוכחות איז דאך באהאלטן ברכות און ישועות, און ס'איז נאר געזאגט געווארן בלשון קללה, בהסתר. פארוואס איז געזאגט געווארן אויף אזא אופן? כדי די מקטריגים זאלן נישט פארשטיין, און די מקטריגים זאלן נישט מקטרג זיין. איז אלה החוקים והמשפטים די דברי תוכחה וואס איז באמת אינעווייניג באהאלטן איז דאס לויטער ברכות אשר נתן ה' בינו ובין בני ישראל וואס דער אייבערשטער האט עס געגעבן צווישן זיך און אידישע קינדער אן אן מלאכים וואס זיי דארפן ארויפטראגן די תפילות ווייל זיי פארשטייען דאך דאס נישט אז דאס איז ברכות. פארוואס? ווייל דאס איז ביד משה, דורך צדיקים אמיתיים וואס שכינה שורה עליהם, תלמידי משה רבינו וואס אלע זענען התפשטותו של משה רבינו, ממילא האבן זיי א כח מעלה צו זיין די תפילות צו הקדוש ברוך הוא, דארף נישט צוקומען צו מלאכים זאלן ארויפטראגן די תפילות, ווייל ס'איז שכינה שורה עליהם, קענען זיי זאגן ברכות באהאלטן אפילו ס'איז נישט אפילו נישט. בדרך ברכה. אזוי זאגט ער, פעטער זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו, גדולי צדיקים במיתתם יותר מבחייהם, צדיקים לאחר פטירתם, נשמתם בגנזי מרומים, זענען נאנטער צום באשעפער, זענען זייער נאנט צום באשעפער און דארפן נישט צוקומען אז מלאכים זאלן ארויפטראגן זייער תפילה לשמי מעל. מה כאן עומד ומשמש, אף שם עומד ומשמש, אין עמידה אלא לשון תפילה, זיי זענען מתפלל, און זענען נישט נאר זענען אליינס מתפלל, זענען נאך מעלה די תפילות פון אידישע קינדער און די בקשות פון אידישע קינדער לשמי השמים, אפילו אזעלכע ענינים וואס איז געזאגט געווארן בלשון קללה אדער אינעווענדיג ובהסתר איז ברכות וישועות לרוב. זאגט משה רבינו ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, סיי ברכה וקללה, א ברכה וואס איז וואס ווערט געזאגט געווארן בדרך קללה, ס'איז באקליידט געווארן אזוי בדרך קללה, וואס באמת די קללה איז לא איז באמיתו איז ברכות. משה רבינו וואס די שכינה שורה עליו קען מסתיר זיין אלע זיינע ברכות אין לשון בלשון קללה, וויבאלד זיין מחשבה איז לטובה און ס'איז אלעס ברכות, גייט עס ארויף אין הימל אלס ברכות, און קיינער נישט מעכב די ברכות און די תפילות, איז חל אויף אידישע קינדער לויטער ברכות. זאגט משה רבינו ראה אנכי, וואס משה רבינו איז דער כח משה רבינו, נישט נאר משה רבינו אליינס, נאר די התפשטות פון משה רבינו איז דאך אין אלע צדיקי הדור, צדיקי אמת זענען דאך אמת התפשטות פון משה רבינו, וואס זיי האבן א צלם אלוקים אויף זיך, און די שכינה איז שורה עליהם, און נותן לפניכם ברכה, ייטב לב זאגט לפניכם. טייטשט ער לשון פנים, צלם אלקים על פניכם, אזוי זאגט ער, צלם אלקים זאל זיין על פניכם, ממילא זיי קענען געבן א ברכה וקללה, א ברכה וואס כאטשיג ס'איז אנגעגעבן געווארן אזוי, איז ס'איז לויטער ברכות. קען אויך זיין מה כאן עומד ומשמש אף שם עומד ומשמש, צדיקים בעולם העליון אין די יאג אין די טאג פון די יומא דהילולא. האט געזאגט די בעלזער רב זכרונו לברכה רבי יששכר בער, ס'איז אזוי ווי א טאג פון א חתונה, איז די מנהג בתפוצות ישראל צו געבן דרשה געשאנק, מתנות פאר חתן וכלה, יומא דהילולא געבט הקדוש ברוך הוא מתנות פאר צדיקים, וואסערע מתנה געבט, וואסערע מתנה חשובה, א חשוב'ע מתנה געבט דער הייליגער באשעפער פאר צדיקים, האט ער נאכגעזאגט בשם רב הקדוש אוהב ישראל פון אפטא זכרונו לברכה, ער געבט א מתנה א כח משפיע צו זיין בני חיי ומזוני פאר אידישע קינדער, דאס איז די מתנה. שטייט אין אמרות טהורות פונעם נועם מגדים, טייטשט אשרי האדם עושה לו בך מסילות בלבבם. די גמרא זאגט, הקדוש ברוך הוא גוזר א גזירה, צדיק מבטל. טייטשט דער נועם מגדים, אשרי אדם עוזר בך, וואויל איז פאר דעם מענטש וואס עוזר פאר זיין שטארקייט, ער האט א כח און א שטארקייט מבטל צו זיין די גזירות פונעם הייליגן באשעפער אויב חלילה עפעס נישט גוט, וויאזוי האט ער דעם כח? דורך מסילות בלבבם, דורך דעם וואס ער איז מזכה הרבים און ער ברענגט א מסילת א דרך אין עבודת השם אין די הערצער פון אידישע קינדער, דורך דעם האט מען א כח. איז קען זיין דאס איז פשט, מה כאן עומד עם שמש, אזוי ווי דא איז ער א געווען א מרביץ תורה און ער איז עומד עם שמש, ער האט מרביץ תורה געווען אין יראת שמים פאר אידישע קינדער, מיט דעם איז ער זוכה אף שם, נאך די לאחר פטירתו אין די טאג פון די יארצייט, וואס דעמאלטס איז מען א הולך פון א היכל להיכל אלס אין א העכערע היכל אין א העכערע מקום, איז ער עומד עם שמש צו פועל'ן ישועות פאר אידישע קינדער, דעם טאג באקומט ער די מתנה פון הייליגן באשעפער אין זכות פון עבודת הקודש בעולם הזה און הרבצת תורה און טהרה און קדושה פאר אידישע קינדער. היינט ביומא דהילולא פון פעטער זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל כל ימיו אשר חי, די אלע יארן וואס ער איז געווען אויף דעם עולם איז געווען א קייט פון לימוד התורה עבודת השם בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. אשרי מי שגדל בתורה ועמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. פעטער זכרונו לברכה איז עלה ונתעלה במעלת התורה א חריף ובקי בכל חדרי תורה גאון עצום בנגלה ובנסתר זוכה מחדש צו זיין חידושים נפלאים פלפולים עמוקים אין סוגיות הש"ס און ביאורים ביאורים מורא'דיגע שיינע ביאורים אין מאמרי חז"ל און מדרשי חז"ל און מברר זיין הלכה פסוקה לאמיתה של תורה. למד ולימד תורה פאר בני פאר אידישע קינדער אויף א הויכע מדריגה, מרביץ תורה געווען פאר תלמידים למאות ולאלפים, משפיע געווען תורה און יראת שמים און מידות טובות וישרות. עבודת השם וואס איז תפילה בכל נימי נפשו בתפילה ותחנונים לקל חי, מיט א געוואלדיגע השתפכות הנפש, מיט אן התלהבות אש בקדושה, קול ברמה נשמע, מיט א קול חוצב להבות אש, פייערדיגע דרשות, דברי מוסר, און בכל זמן מעורר צו זיין אידישע קינדער צו תשובה ומעשים טובים, צדקות השם עשה א הון תועפות אויסגעגעבן פאר צדקה לכל מרי נפש ליחיד ולרבים, זיינע געוואלדיגע פעולות. געבענטשטע פעולות אויפשטעלן די קהילות קדושות און מוסדות חינוך לבנים ולבנות מיט ישיבות פאר בחורים מיט כוללים פאר אברכים בתי מדרשות מקוואות און קעמפס עיניו געווען פקוחה לכל דבר שבקדושה אין די גאנצע וועלט מרים צו זיין דעם קרן התורה והיראה. מרבה צו זיין כבוד שמים און כבוד התורה און כולו לשם שמים מיט מסירות נפש, לוחם געווען מלחמת השם אין טומאת הציונות אין אלע ציונות אין אלע אירע מלבושים אין אלע ציוניסטישע פארטייען. אויפגעשטעלט הרוגים של מלך נאמנים להשם ולתורתו וואס זענען זיך נישט גרייט צו בוקן פאר טומאת הציונות אפילו כל שהוא. אויסגעלערנט אז מען דארף זיך מתבדל זיין, מען דארף אפשיידן, התבדלות גמורה, נישט מתחבר צו זיין צו די רשעים בשום אופן, און נישט נהנה צו זיין מיט זייער ממשלה, קיין שום געלט פאר מוסדות התורה, אויפגעשטעלט די קרן הצלה. מיוחד פאר מוסדות חינוך אין ארץ ישראל וואס זענען עומד בנסיון און האבן נישט קיין תמיכה פון די מדינה. געטון געוואלדיגע פעולות צו הייבן דער ענין פון צניעות פאר בנות ישראל און די כח הקדושה און טהרה. אפגעהיטנקייט, ערליכקייט, הייליגקייט פאר טויזנטער אידישע קינדער, מיט דברי מוסר והדרכה, דברים חוצבים להבות אש, ס'געווען מלא התעוררות פאר תשובה ומעשים טובים, געווען א אב רחמן ונאמן פאר א יחיד און פארן ציבור. מתפלל צו זיין אויף אידישע קינדער מיט די הייליגע תפילות און געפועלט ישועות פאר אידישע קינדער אין אלע עניינים, אויב קען מען זאגן מה כאן עומד, דא אין עמידה אלא לשון תפילה, דא האט ער מתפלל געווען פאר אידישע קינדער, אף שם בעולם עליון איז ער עומד און מתפלל פאר אונז אלע, פאר גאנץ כלל ישראל. זאל געבענטשט ווערן אין אלע מיני ברכות וישועות. א טאג פון די יארצייט, מען הייבט אן מעלה זיין אויפן זיכרון א טייל פון זיינע פון זיינע פעולות, זיינע מדריגות, איז דאס מעורר אביסל, ס'איז מחייב. צו טון פעולות ממשיך צו זיין אונז לויט אונזער כפי ערכינו הדל די אלע עניינים זאל מרחיב זיין די גבולי הקדושה בכל אתר ואתר, צו ס'איז נוגע בתי מדרשות לתורה ולתפילה, צו ס'איז נוגע בתי חינוך לבנים ולבנות, על דרך התורה המסורה לנו אן א שינוי, צו ס'איז נוגע. ישיבות פאר בחורים, כוללים פאר אברכים, מ'זאל מרים זיין דעם קרן התורה והיראה אויף אלע אופנים, מ'זאל מקפיד זיין אויף עניני צניעות, מלבישי הנשים, און אז כ'דערמאן דאס ענין פון מלבישי הנשים, וויל איך זאגן דברי שבח פאר די עסקנים דא אין קרית יואל, זיי האבן די לעצטע וואכן, און חדשים עוסק געווען מסדר צו זיין נייע בגדים צניעות, צניעות'דיגע מלבושים פאר די תלמידות פון בית רחל, ס'זאל זיין אויף אן אופן א דבר השווה לכל נפש, וואס ס'זאל זיין מיטן אייבערשטנ'ס הילף א געוואלדיגע תועלת אויף מלבושים. פון די מיידלעך פון בית רחל. מען דארף געדענקען ווי ער האט געווארנט און געמאנט און געפאדערט די פראבלעם פון ביי-האר פאר נשים נשואות און די פריצות'דיגע שייטלען און דורכזיכטיגע זאקן אז חלילה ס'זאל נישט זיין אויף אזא אופן נאר צניעות'דיג אנגעטון, און אלע מלבישי הנשים זאל זיין בדרך צניעות. געוואלדיגע כוחות האט ער אריינגעלייגט צו זיין מחנינו קדוש און אפגעשיילט פון יעדע דבר ערווה און גויאישקייט, מילא איז א טאג דארף זיך יעדער מקבל זיין ממשיך צו זיין אין דעם דרך און זיך אפשיידן און זיך מונע זיין פון באנוצן מיט די כלים, מען דארף יעדער איינער ווייסט די טעכנאלאגישע כלים מינים מינים שונים, סמארטפאונס, די קאמפיוטערס. וואס איז געוואלדיג מסוכן, רבים חללים הפילה. זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו האט בערוב ימיו אויפגעשטעלט קרתא קדישא קרית יואל, קרית יואל, מיט געוואלדיגע כוחות, ביז ער האט זוכה געווען צו זען עיר על תלה בנויה, ווי שטארק ער האט זיך געשפיגלט מיט די שטאט קרית יואל, ס'איז אים געווען א חיות דקדושה, התרחבות גבולי הקדושה, יעדע נייע הויז וואס האט זיך געבויט דא, יעדע פרישע גאס וואס האט זיך געבויט דא, ער האט נאך זוכה געווען בחיים חיותו צו זען א פרי ברכה, פרי ברכה בעמלו. רצון קדשו איז געווען פאר תושבי פעטער צו תושבי קרית יואל אז זיי זאלן זיך פירן לויט זיינע הוראות אין אלע ענינים, אין אייגענע התנהגות, אין חינוך הבנים, חינוך הבנות, צניעות אין שטוב. און די ריכטיגע השקפה כלפי ציונות זאל זיך פירן ווי חסידישע אידן, חסידים ואנשי מעשה, אין אלע ענינים, קביעות עתים לתורה, געלויבט דעם הייליגן באשעפער, קרית יואל האט זיך אויסגעברייטערט און ס'איז געוואקסן בכמות ובאיכות. מיט טויזענטער משפחות, ס'האט זיך אויסגעשפרייט אויף ארום און ארום אין די גלילות פון קרית יואל, מזרח, מערב, צפון, דרום, אין אלע זייטן, ס'איז אין א בחינה פון כל המחובר לטהור יטהר, די קדושה פון קרית יואל שוועבט אויך אין גלילות. אז מען קען זאגן און מען דארף זאגן, גלילות קרית יואל איז א חלק פון קרית יואל, אן א חילוק, אן א חילוק, ס'ליגט א חוב אויף די תושבי הגלילות צו זיי זאלן וויסן אז אויך זיי זענען תושבי קרית יואל. און אויף זיי ליגט א ליגט א פליכט זיך צו פירן אזוי ווי די רצון פון פעטער זכרונו לברכה אין אלע ענינים, און ס'איז נישט קיין בושה צו זאגן פאר א יחיד אדער פאר א ציבור אז זיי האבן א אנדערע השקפה אדער אנדערע דעות אין יסוד פון. וואס די פעטער זכרונו לברכה האט מקפיד געווען זיי צו זאגן אז זיי באלאנגען נישט נישט אין קרית יואל און נישט אין גלילות פון קרית יואל. ניו יארק איז גענוג גרויס א ארץ רחבת ידיים קען זיך באזעצן אין גאנץ ניו יארק און בויען שכונות הייזער. אזוי ס'גליסט זיך זיי און אויף זייער השקפה, נאר נישט אין קרית יואל און אין גלילות, דאס איז נאר פאר די וואס זיי גייען אין די השקפה און אין די שיטה פון פעטער זכרונו לברכה. ס'ליגט א גרויסע פליכט אונז זאל מען ממשיך זיין אין די מלחמת השם מיט אלע כוחות קעגן די טומאות פון קליפת ציונות אין אלע אירע פארבן אין אלע אירע פארטייען און צו וויסן און צו פארשטיין אז די עצם רעיון הציוני נישט די גזירות פון די ציוניסטישע מדינה, נאר די עצם רעיון הציוני איז קעגן די תורה הקדושה און כפירה אין אלעס וואס איז הייליג ביי אידישע קינדער. מען ווייסט, יעדער ווייסט, ס'הערשט היינט א גזירה פון גיוס בני ישיבות פאר בחורים און פאר יונגעלייט. פארשטייט יעדער איינער דאס איז א הרס פון כח פון לימוד התורה בארצינו הקדושה. יעדער פארשטייט ווער ס'קומט אן אין דעם טמא'נעם מיליטער גייט אראפ חלילה פון אידישן וועג, אזוי ווי ס'איז געווען אין עבר, לדאבון לב כל בית כל יראי השם, און די עבר איז אן הוכחה אויפן עתיד. קומט אויס די גזירה פון גיוס בני ישיבות איז א גזירה פון עברת על הדת. געלויבט דעם הייליגן באשעפער, עס איז דא א גרויסע התעוררות אין די גאנצע וועלט, אין די גאנצע אידישע וועלט, קעגן די גזירה. מען דארף נאר מתפלל זיין צום הייליגן באשעפער ס'זאל זיך נישט אויסקילן די קעגנערשאפט, די התנגדות צו די גזירה. ס'איז א געוואלדיגע נסיון פאר טויזענטער בני ישיבות ווער ס'פארשטייט וואס דאס מיינט די גזירה וואס איז ערשט אין אנהייב אדער וואס עס שפעטער די שפעטערדיגע תוצאות וואס דאס וועט אנקומען. מרחוק מקום זאגן מיר אונז פאר די בני ישיבות אין ארץ ישראל חזקו ואמצו השם עמכם אין די גרויסע מלחמה און חלילה צו מאכן פשרות בנוגע דאס ענין. ממילא איז דאס פלאץ מעורר צו זיין יהדות החרדית דא אין אונזער מדינה, מ'זאל קומען צו הילף אחינו בני ישראל בארצינו הקדושה, אין כוחנו אלא בפה, קובע צו זיין א יום תפילה און עצרת מחאה. פאר יעדן איינעם וואס די תורה הקדושה איז ביי אים חביב און ער האט א קשר מיט די תורה הקדושה און אן אחריות אויף כלל ישראל בארצינו הקדושה, די אלע זאלן קומען און זיך צוזאמשטעלן ברוב עם הדרת מלך בתפילה ותחנונים לקל חי. להעביר רוע הגזירה, אם ירצה השם זונטאג פרשת נצבים וילך. מיר בעטן אלע מנהיגי קהילות קדושות בישראל אין אונזער מדינה זאלן זיך אלע צושטעלן צו דעם יום תפילה, עס וועט זיין א געוואלדיגע חיזוק פאר אחינו בני ישראל תושבי ארץ ישראל. און א גרויסע מחאה קעגן די רשעי עמינו, און דער אייבערשטער וועט העלפן פאר אידישע קינדער. און אויך וואס איז נוגע די גזירות אויף חינוך דא אין אונזער מדינה דא אין ניו יארק, ס'שוועבט א שווערע גזירה אויף צענדליגע טויזענטער אידישע קינדער. אונז דארף מיר אונז זענען אנגעוויזן אויף רחמי שמים מרובים. ליידער איז מקוים געווארן די מאמר חזל, גבורה לוקה שפחה לא כל שכן, גבורה לוקה גייט ארויף אויף ארץ ישראל איז לוקה איז גבורה אין חוץ לארץ א כל שכן. ווען ס'וועט זיין די יום תפילה. ער וועט אויך מתפלל זיין אז ס'זאל בטל ווערן די גזירה רעה פון אונז דא אין חוץ לארץ. כ'וויל בעטן דא, ס'איז דא כמה עסקנים וואס זענען עוסק בנוגע דאס ענין. זאלן האלטן פאר די אויגן, מען טאר נישט מאכן קיין שום פשרה מיט די רעגירונג בנוגע חינוך און סדר הלימודים, נישט משנה זיין ככיסו של איד פונעם עבר. נאר מען דארף קעמפן בעוז ובגבורה קעגן די גזירה, דער אייבערשטער וועט העלפן מען וועט מצליח זיין. פעטער זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל האט אונז איבערגעלאזט א גרויסע ירושה, די ירושה איז צוטיילט אין דריי חלקים, די ערשטע חלק איז די הייליגע ספרים, חידושים נפלאים אויף סוגיות, תשובות להלכה, ביאורים נחמדים אויף פסוקי התורה און מדרשי חזל, פירושים אויף כמה ענינים העומדים ברומו של עולם, ביאורים אויף השקפה און דעות און מלחמת השם נגד ציונות, דאס איז קילורין לעינים פאר ווער ס'וויל וויסן דעם אמת, דאס איז איין חלק. די צווייטע חלק, דאס איז די קהילה און די מוסדות חינוך לבנים ולבנות, און די גרויסע ישיבה גדולה פאר בחורים בכל אתר ואתר. זיין חיות איז געווען ארויסצוטראגן די ישיבה אויסער די שטאט ניו יארק קיין קרית יואל. געלויבט דעם הייליגן באשעפער אין די ישיבה אין קרית יואל ווערט היינט צו טאג מחונך מער ווי טויזענט בחורים לערנען בהתמדה רבה בעיון ובעמקות און מען פארהערט זיך אויף צענדליגע פרקים מסכתות. יעדעס יאר פירות וואס די ישיבה געבט ארויס זאגן עדות אין אלע כוללים זענען זיי די מצוינים און זענען אויסגע מיוחד אין זייערע התנהגות אין זייער התמדה אין זייער הבנה אין זייער ידיעה עד להפליא. וועגן דעם וויל איך ארויסברענגען א שטארקע קשיא, ס'איז דא חכמים רעדט זיך איין זענען קלוג, שיקן אוועק די קינדער אין ישיבות, ישיבה, פינטעלע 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 יעדער זאל פארשטיין, וואס רעדט זיך איין דאס האט א נאמען. עפעס אזוי אזאנס און אזעלכס, וואס באמת איז נישט מער ווי דמיון. צום סוף ווען די בחורים ווערן עלטער, איז שוין שווער פאר די ישיבה צו האלטן אביסל עלטערע בחורים, און מ'איז זיי משלח, מ'שיקט זיי קומען אן קיין ארץ ישראל. יעדער איינער ווייסט די הפקרות וואס פאר די בחורים אין ארץ ישראל איז רחמנא לצלן. געלויבט דעם הייליגן באשעפער אין אונזער ישיבה איז דא א גוטע מסגרת מסודר פאר אלע בחורים. אין יעדן יארגאנג, קיין בחור ווערט נישט נפסל, ווערט נישט גע'פסל'ט בשנים, על צד היותר טוב, צו די צופרידנשטעלונג פון אלע בחורים און פון די עלטערן. מען קען זאגן, ווער ס'שיקט זיינע קינדער, אין די אנדערע ישיבות וואס מען האט דערמאנט פריער איז א געוואלדיגע סכנה, ער מפקיר זיינע קינדער, וויל איך נאר נאכזאגן די ווארט פון חתם סופר איזהו חכם הרואה את הנולד, די חתם סופר טייטשט הנולד איז די טייטש וואס איז געבוירן געווארן, איך וויל דיך זאגן וואס ס'גייט געבוירן ווערן. זאגט דער חתם סופר, א חכם קוקט דעם עבר און פון דעם איז ער דן אויפן עתיד. ס'איז דא הונדערטער יונגעלייט, זיי האבן געלערנט אין די תלמוד תורה, אין אונזערע תלמוד תורה'ס, אין אלע פלעצער. היינט זענען זיי יונגעלייט און זיי האבן אייגענע שטיבער, די גאנצע התנהגות איז נישט לפי רוח קהילתינו, ס'פאסט נישט ווי א סאטמאר יונגערמאן דארף זיך אויפצופירן. ווי ווי קומט דאס? ווייל פאר פערציג יאר אדער פאר צוואנציג יאר צוריק די טאטע איז געווען א חכם און אוועקגעשיקט די בחורים אין פרעמדע ישיבות, די תוצאה איז די אייניקלעך זענען שוין גאנץ מרוחק, גאנץ דערווייטערט פון דרכי אבותינו ורבותינו, דאס איז די א מציאות און דאס חזר'ט זיך איבער. מדי שנה בשנה נאך אידן שיקן אוועק בחורים אין פרעמדע ישיבות, און די תוצאות זעט מען ערשט נאך אסאך יארן שפעטער, און דעמאלטס באוויינט מען דאס, די עלטערן האבן און די זיידעס האבן א עגמת נפש, אבער מען קען זיך שוין נישט העלפן, שוין שפעט. דאס איז מ'האט גערעדט די צווייטע חלק פון די ירושה. די דריטע חלק פון די ירושה איז די הייליגע שטאט קרית יואל, וואס ווי דערמאנט פעטער זכרונו האט דאס אויפגעשטעלט מיטן אייבערשטנ'ס הילף נאך אסאך יגיעה. די שטאט, געלויבט דער הייליגער באשעפער, איז אויסגעוואקסן פון א קליינע שטעטל צו א גרויסע שטאט. היינט וואוינען אין קרית יואל העכער 8000 משפחות, כן ירבו, רובם ככולם פירן זיך על דרך התורה מיט יראת שמים, א גרויסע רוב, כמעט אלע, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און ס'איז א געוואלדיגע כבוד פאר מייסד הקריה וואס אויף די נאמען טראגט זיין הייליגע נאמען, אבער די יצר הרע האט נישט פארגעסן פון קרית יואל, אין יעדע שטיקל צייט זוכט ער אריינצושטעכן זיינע נעגל אויף אזא אופן אדער אויף א אנדערע אופן. חבלה נפלו לי בנימים, צו טון עבודת השם, אפצוהיטן משמרת הקודש, צו זיין א גודר גדר און עומד בפרץ, אין בחינת פון סור מרע ירידת הדורות וואס יעדער איינער זעט וויאזוי ס'זעט אויס די מדינה, אין בחינה פון עשה טוב, מעלה צו זיין די קרן התורה, צו איז קביעות עתים לתורה, די כח התפילה, די לימודים אין די תלמוד תורה בכמות ובאיכות, אין די ישיבה קטנה און ישיבה גדולה, וואס איז נוגע חינוך הבנות, צניעות פאר תושבי קרית יואל אויף א שיינעם אופן, כשרות, עבודה קדושה קשה שבמקדש, זה לי כארבעים שנה א שליח דרחמנא פון טאטן זכרונו לברכה דא אין קרית יואל. קען זאגן קוק צוריק דא אן עליה גדולה אין יעדע דבר שבקדושה. איך זאג ברוך השם דא אין קרית יואל איז דא אזאלעכע חשובע בעל בתים און אזאלעכע טייערע יונגעלייט. שאין דוגמתם בכל העולם, און זייער ערליכע התנהגות, זייער איידעלע התנהגות, הויכע התנהגות, קען זאגן רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה, איך בין זיכער. פעטער זכרונו לברכה, זכותו יגן עלינו, וועט מיר מחזיק טובה זיין. אויף די כוחות און די ארבעט להגדיל תורה ולהאדירה, אזוי ווי זיין הייליגער רצון איז געווען, עם כל זה, ס'איז דא צרי עין, מרי נפש, וואס זייער גאנצע דאגה איז וויאזוי מען קען חרוב מאכן און אפשוואכן די כח הקדושה און צו מאכן דא א עיר פרוצה רחמנא ליצלן. זיי זענען די שלוחים פונעם שטן חרוב צו מאכן די קדושה פון די שטאט. איך וויל זיי זאגן. די כח און די זכות של אותו זקן איז מגין אויף די שטאט אין עבר און אין הווה און אין עתיד. ימין השם עושה חיל בעזר שמו יתברך. א חלק. פון די שמירה אויף די שטאט איז די מצב פון קויפן א דירה אדער דינגען א דירה. פעטער זכרונו לברכה בשעתו האט געהאט א געוואלדיגע הקפדה אויף יחידים זאלן נישט קויפן קיין קרקעות ארום און ארום קרית יואל מכמה טעמים, גאנץ פשוט, ער איז געווען א גרויסער חכם און ער האט פארשטאנען אז יחידים וועלן קויפן קרקעות און מ'וועט האנדלען מיט קרקעות, ס'וועט ווערן א גרויסע מסחר. די סוף וועט זיין ס'עט שטייגן די פרייזן פון די קרקעות און ס'עט שטייגן די פרייז די פרייזן פון יעדע איינציגע דירה מיט א גרויסע סכום. ס'טוט וויי, ס'איז דא יחידים האבן געקויפט קרקעות. זיי האבן געהויבן די פרייז פון די קרקעות מאוד מאוד, אין דעם איז צוגעקומען די וואס בויען די הייזער האבן געהויבן די פרייז פון די דירות כפי רצונם, ומי יאמר לו מה תעשה. פון יאר צו יאר, אין די לעצטע דריי יאר געשטיגן די פרייז פון דירות מורא'דיג. פארשטענדליך אז ס'שטייגט די פרייז פון א הויז, שטייגט די פרייז פון דיר צו דינגען א דירה, ס'איז זייער שטארק געשטיגן די פרייז פון א דירה. וויל איך אזויפיל זאגן, דאס איז בניגוד לרצון פון מייסד פון קרית יואל די פעטער זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו, און ס'איז א עוולה גדולה פאר די תושבי קרית פאר אלע תושבים פון קרית יואל. קען אזויפיל זאגן, נעכטן נאכט האט מיך א איד אנגערופן פון די שטאט פון וויליאמסבורג, ער האט זיך שואל עצה געווען, ער וויל דינגען א דירה פינף שלאף שטיבער, זיבן און א האלב טויזנט דאלער א חודש, ער פרעגט מיך צו זאל דינגען צו זאל נעמען די דירה, כ'האב נישט פארשטאנען, כ'האב נישט, זיבן און א האלב טויזנט דאלער א חודש, די וואס זיי שטייגן די פרייזן אין קרית יואל ווילן ס'זאל אנקומען די פרייזן קיין קרית יואל. ווי ווי מיר אונז אנקומען אזוי וועט עס אויסזען. ס'דא לעצטע חדשים וואס איך בין עוסק אין דעם ענין, כ'האב מיך אריינגעלייגט צו פארשטיין וויפיל קאסט צו בויען א הויז, וויפיל קאסט צו בויען א דירה, כ'האב אסאך ארומגערעדט מיט די בויערס און זיי האבן מיר אויסגעזאגט דעם אמת, און איך ווייס פונקטליך וואס גייט פאר. ס'היינט האלט שוין היינט בייטאג צו טאג דא אין קרית יואל, מ'שעמט זיך נישט צו בעטן צו קויפן פאר א דירה 600 דאלער פאר א סקווער פיס. אזויפיל בעט מען שוין. איך זאג איך ווייס און איך קען איך קען שוין איך קען נישט בויען אדער איך ווייס שוין וויאזוי די פרייזן פון דעם בויען. איך האב אסאך עוסק געווען און געקומען צו די החלטה, 300 דאלער א סקווער פיס מאכט מען אסאך געלט, ווען מען פארקויפט א דירה פאר 300 דאלער א סקווער פיס מאכט מען אסאך, איך זאג אסאך געלט. מ'איז בארעכטיגט צו מאכן געלט. מ'לייגט אריין געלט, מ'לייגט אריין כח, מ'לייגט אריין ארבעט, אבער עס דארף האבן א גבול. מ'טאר נישט מייקר זיין דעם שער, נישט די פרייז פון קרקעות, און נישט די שער פון א דירה, ליגט אויף מיר א פליכט צו טון עפעס אין דעם ענין און מתקן צו זיין דעם ענין. וויל איך עס זאגן ברבים, די הנהלה פון קרית יואל, די גשמיות'דיגע הנהלה, מען קען נישט בויען א הויז אויב מען האט נישט, אויף ענגליש רופט מען עס א פערמיט, א רישיון צו בויען. מען קען נישט געבן קיין רישיון צו בויען א הויז פאר דער וואס ער נעמט נישט אן די תקנה. נישט צו בעטן מער ווי 300 דאלער א סקווער פיס. שוין דא בויערס וואס זיי האבן עס אנגענומען. איך וויל זיי זאגן ברבים יישר חילכם, מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועט עטס האבן הצלחה און עטס וועטס מאכן געלט אויכעט. ס'איז דא אנדערע בויערס וואס פאר זיי זאג איך עטס וועט עס אננעמען בעתיד ודי למבין. ס'איז דא שכונת ויואל משה היינט אכט יאר וואס מ'האט אפגעקויפט דעם מגרש. הנגיד הנכבד רבי עקיבא הערש קליין נרו יאיר, ער האט אויפגעבויט א שיינע שכונה, א הערליכע שכונה, שיינע הערליכע הייזער, אין א פרייז שווה לכל נפש, מקצת שבחו אז איז געווען א עומד בדיבורו אויף די פרייז, ווען ס'איז געקומען צו גמר האט ער איבערגעגעבן די דירה און ער האט נישט צוגעבעטן הנוספה, וואס אנדערע טוען יא אזוי, און ס'קומט די לעצטע מינוט, כ'געב נישט איבער די דירה נאר דו געסט הנוספה, וואס דאס איז שלא ביושר, יעדער פארשטייט ס'איז שלא ביושר. היינט צו טאג וואוינען אין שכונת ויואל משה קרוב צו טויזענט משפחות, זייער חשוב'ע משפחות לתפארת קרית יואל. דער איד רבי עקיבא האט שוין אלע רישיונות, מען רופט עס אויף ענגליש אלע פערמיטס, צו בויען נאך טויזענט דירות, און ער האט שוין אנגעהויבן צו בויען די נאך טויזענט דירות, אזוי איך קען אים שוין נישט אפשטעלן און זאגן אז איך געב דיר נישט קיין פערמיטס, ער האט שוין וואס ער דארף. איך האב גערעדט צו אים, און איך האב אים געבעטן ער זאל זיך צושטעלן דא צו די צו די תקנה. מרצונו הטוב האט ער מסכים געווען צו פארקויפן, איך וויל זאגן זאל פארשטיין, פארקויפן פאר יעדן תושב קרית יואל פאר א פרייז פון 300 דאלער פער סקווער פיס, בתנאי ס'זאל זיין פאר זיין דירה ווי ער זאל ער זאל וואוינען, נישט פאר מסחר, און אויך נאר ווער ס'האט נאך נישט קיין דירה, ווער ס'האט שוין א דירה, האט שוין איין דירה, נעמט נעמט ער עס נישט זיך. און איינער האט א קליינע דירה, און ער איז אויסגעוואקסן די קליינע דירה ווייל ער איז געבענטשט געווארן מיט נאך קינדער, און יעצט וויל ער קויפן א גרויסע דירה, און זעהן זיי קענען פאר די פרייז קויפן א גרויסע דירה, אדער מיט א תנאי אז ער זאל פארקויפן זיין דירה אויך נאר פאר 300 דאלער א סקווער פיס. אביסל אביסל יושר דא אין דעם. ווער ס'ווייסט די פרייזן פון דירות אין די גאס אויפן מארק קען אנהייבן אריינצוטראכטן וויפיל שאדן דאס איז פאר אים וואס ער איז מוותר ווען ער גייט צוריק צו 300 דאלער א סקווער פיס מיינט עס אסאך מיליאנען, כ'זאג מיליאנען במספר גדול אויף מיינט טויזענט דירות, אדער דאס איז די טובה פון קרית יואל און די טובה פון די תושבי קרית יואל. מילא, איך בין זיכער, פעטער זכרונו לברכה, מייסד קרית יואל בעולם העליון, עט אים באצאלן כמעשהו הטוב, און ער וועט אם ירצה השם מרוויח זיין אין אנדערע מסחרים בכפליים. חוץ מזה, די הנהלת פון קרית יואל האבן אויך א מגרש אין די קארלסבורג גאס. כ'האב גערעדט מיט. מיט הרבנ הנגיד הנכבד ר' מאיר הירש, די הנהלת פון די פון קרית יואל, און גרייט צו פארקויפן דעם מגרש פאר ווער ס'וועט בויען דירות פאר 300 דאלער א סקווער פיס. דארט קען מען בויען טויזענט דירות, דאס מיינט אין ווער ס'קען מאפע פון קרית יואל, אין איין זייט קרית יואל עט זיך בויען נייע טויזענט דירות, און אין די צווייטע זייט קרית יואל עט זיך אויך בויען טויזענט דירות, סך הכל 2000 דירות. פאר די פרייז פון 300 דאלער א סקווער פיס, דאס איז אויסער וואס די אנדערע בויערס וואס זיי בויען אויך דירות אין אנדערע מקומות וואס זיי שטעלן זיך צו צו די תקנה פון קרית יואל. חוץ מזה, די הנהלת פון קרית יואל איז זענען עוסק מוסיף צו זיין אויף די גבולים פון קרית יואל מיט נייע שטחים, און איך וויל זאגן ווער ס'האט קרקעות איז איינגעלאדענט זיך מצרף צו זיין אין די הרחבות פון קרית יואל. אבער איין תנאי, מ'וועט פארקויפן דארט דירות פאר א פאר נישט א טייערע פרייז. איך וויל זאגן די אידן, די קרקעות אויסער קרית יואל, די שוויות בלויז איז יעצט, מען קען דארט נישט בויען, די אלע שטעטלעך ארום און ארום לאזן נישט בויען, אז מען וועט עס צושטעלן צו קרית יואל, עט נשתנה ווערן די געזעצן לטובתה, און מען וועט קענען בויען הייזער דורך צושטעלן זיך צו קרית יואל, באקומען די קרקעות א אמת'דיגן שוויות. דאס מיינט די ציבור פון קרית יואל, וואס דאס איז קרית יואל, מאכט יענע קרקעות זאלן זיין ווערד געלט. איז רעכט און שכל די יחיד זאל נתעשר ווערן אויפן חשבון פון קרית יואל, צו קרית יואל צו תושבים פון קרית יואל דארף נהנה זיין אז מען שטעלט צו שטחים פאר קרית יואל ס'זאל נישט זיין אזוי טייער ווי מען קוקט עס יעצט אן. ס'איז דא א ועד פון בעלי בתים נכבדים וואס זענען עוסק אין די אין דעם ענין מיט איבערגעגעבנקייט שוין א שיינע פאר וואכן און חדשים, ווען עמיצער פון די פון יענע שטחים האט ער האט א ענין זיך צוצושטעלן צו קרית יואל, זאל ער גיין פארהאנדלען צו די בעלי בתים, און אזוי וועט מען עס קענען מסדר זיין דאס ענין. נאר א עצה טובה פארן ציבור, א חכם איז עיניו בראשו, מען לעבט לעצטנס אין א בהלה, א בהלה, ס'איז נישטא קיין דירות, ס'יעצט נישטא, ס'גייט נישט זיין דירות, דאס אליינס טרייבט ארויף די פרייז, די בהלה טרייבט ארויף די פרייז, מ'זאל האבן שכל, קיינער זאל נישט קויפן קיין דירה אפילו פון א יחיד פאר מער ווי 300 דאלער א סקווער פיס. דאס איז די פרייז, קיינער זאל נישט צאלן איין דאלער מער, און נישט ווערן. מיט א בהלה, וואס וואס איך האב קינדער, ווי וועלן זיי וואוינען? ס'עט אם ירצה השם זיין דירות לרוב די להוסיף. לסיום דברי וויל איך נאר זאגן פאר אנשי שלומינו, מיר האבן געהאט דאס יאר פאר חנוכה, פאר פורים, פון פסח און שבועות, די וואכן פון פריער האט מען מסדר געווען צו לערנען ספרי קודש הכנה אויף יום טוב. זייער אסאך אידן האבן זיך צוגעכאפט צו דעם, זיי האבן טועם געווען מדבשה של תורה, מילי דחסידא, אמרי קודש, זיי האבן עוסק געווען אין די ספרים הקדושים, עניני חג און מועד, און געהאט א שמחת יום טוב, אן התרוממות הנפש. ס'קומט יעצט חודש אלול. ראש השנה עשרת ימי תשובה יום הקדוש, מיר האבן קובע געווען צו לערנען לכבוד קומענדיגע ימים טובים ספר הקדוש בני יששכר אין די מאמרים חודש תשרי, דברים ערבים ומתוקים מאוד. מלאים זיו מפי כנוגה, ס'איז א דבר השווה לכל נפש. די הנהלת פון די אברכים העט שוין מסדר זיין א לוח מיט א סדר הלימוד פאר יעדן טאג. זכות פון די הייליגע צדיקים וואס מען לערנט זייער תורה זאל מאגן זאל זאלן יגן עלינו זאל געהאלפן ווערן מיט אלעם גוטן. און אזוי ווי ס'איז היינט די יומא דהילולא פון פעטער זכרונו לברכה זכותו יגן עלינו, זאל דער אייבערשטער העלפן זיין גרויסע הייליגע זכות זאל מגין זיין אויף אונז אלע זאל מען געבענטשט ווערן און געהאלפן ווערן בכל מיני ישועות, צרכי עם ישראל מרובים, זה בכה וזה בכה, בקשות רבות אין אלע ענינים, דער אייבערשטער העלפן אידישע קינדער. בכלל, און אנשי שלומינו בפרט, זאלן זוכה זיין און אויספועלן אלע מיני ברכות וישועות, ויתקבל צלות לכל בית ישראל, ימלא השם כל משאלות לבבם לטובה, מיט געבענטשטע קינדער, חיי ארוכה, מזוני רויחי, און גוטע שידוכים פאר די קינדער, און אלע עלטערן זאלן זען נחת דקדושה ביי די קינדער, ביי קינדס קינדער, דורות ישרים מבורכים, ביז דער אייבערשטער וועט העלפן זאלן זוכה זיין מקבל זיין פני משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.